juga ada sebuah rumah pohon. Itu rumah pohonnya guys ya, rumah pohon yang sudah lama terbengkalai kayak itu guys. Jadi di sini itu adalah wisata rumah pohon dan dinamakan di sini adalah wisata Pelangi. Ini masih ada air terjun tuh guys, air terjun mini yang tidak pernah berhenti ya guys ya. Kemarau pun ini masih bisa ngalir guys di sini. Di sini ada juga kolam-kolamnya ya guys ya, tuh kayak gini. Kayak gini aja guys yang di sini ya guys ya. Di situ juga ada rumah pohon yang di sana itu nggak kelihatan, itu juga rumah pohon.